Happy birthday, Father. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blow, blow the candle. Woo! Happy birthday. MJ, oh, blow rin si MJ, oh. MJ, happy birthday. Marunong rin eh. Ala ka. Happy birthday. Ayaw. Nandito po kami ngayon sa Sitio Verde Buffet Restaurant. Vlog ka na naman din. Yan, birthday ni Padir. Padir, say hi muna. Yes. Ay, taray. So, ready ka na to. Ready na, kakantahan ka mamaya. Yan. Hello, sir. Ay, ano ba? Wow. Sexy naman ni madam. Hi, madam. Ah, ganda. MJ. MJ. Hello. Hi. Ay. Padir, ano na hinintay mo? Sandok na, Padir. Siomay pa, oh. Siomay. Eh, sino kaya to? Ang pogi naman ito. Ay, ang pogi ng kapatid ko. Ito po, ang pinsan ko si Wilberin, oh. Wilberin Bismarck. Wilberin. Ay. Oh. Oy, kumain ka na. Hi. Yan po ang mga pinanser namin. Ah, si Kusihala. Ito si ano, Kagawad. Ito naman si Mayora. Busy manood ang baby, oh. Manood ng Jollibee. MJ. MJ. So, si ma'am kumakain na naman, oh. Kumakain na naman si ma'am, oh. To you, happy birthday to you. Yeah, 1, 2, 3, sis. 1, 2, 3, smile. MJ, MJ. MJ, MJ. MJ, MJ. Wah, smile. Smile, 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 nak. Halo. Kiss daw Tito. Kiss Tito Barok ko. Kiss. Ah, ano daw yan? Halo-halo. Oh, takam rin, no? Ah! Halo-halo. Halo-halo. Iba't-iba. Nguso ng nguso. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, sis. Happy birthday. Happy birthday. Ito ang birthday sa'yo, B. Ay, Marcos! Saka, B. Bong Revilla! Ano mo sabi mo kay Bong Revilla at kay Senator Amy Marcos? Senator Bong Revilla. Amy Marcos. Happy birthday daw! Ulit,